Selamat malam sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Mathew Malom Bill ba Buletin Ukas Iban edisi malam 17 November 2020. Batang Berita. Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah nerima dua bengkah penemuai basa ba opis iya sehari tu. Keterubah, iya nerima penemuai basa ari Gerempung Autism Kuching ti betuaika Patron Datuk Dayang Morliah. Presiden Gerempung Autism Kuching, Roslyn Wee ti bela datai nyempulang maya tu madah, penatai sida deka minta saup ari perintah negeri ngaga begunan Gerempung Autism ti kedua di Kuching. We come here to visit the CM because we want to expand our educational center. At the moment, we have one educational center at the Jalan Desa Wira in Batu Kawa. We have a hostel and a, an educational center there. But our children, the number of children is expanding. Right now, we have 113 children and adults having educational and vocational training at the center. So some of these students, they only come in 2 hours on alternate days. This is not sufficient for the therapy. Therefore, we hope to be able to give them more hours. So that's why we need a second educational center. Ku iya nambah, Kepala Menteri mega udah bersetuju ngemendarka peminta sida lalu ngungkupka agih belanja sepenyampau 4 juta ringgit. Nangkan ke nya, Kepala Menteri nerima penemuai basa ari Direktor Bank Simpanan Nasional BSN Sarawak, Amri Ahmad. Maya tu sida nerangka cara kerja BSN besaup enggau Perintah Sarawak ngemujurka bantuan khas Sarawakku Sayang BKSS kelimpah bela berandauka peluang kerjasama antara BSN enggau Perintah Sarawak. Berita nangkan ke tu. Projek Komuniti Nintian Taun Krista Kindergarten Serato berambai ke jako Thank You Frontliner mai nembiak ngenatai ke jako pengaga ati ngagai bala frontliner. Menteri Pengintu Pengelikun, Pengelantang Komuniti, Orang Indu, Ruang Bilik Ngau Pemansang Anak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah Madah, pengawak bakanya dekat ngembiang nembiak mit nemu berterima kasih kelimpah tau nempa ulah manah bak sidak. Ia berjaku munyinya maya bertemu dengan Krista Kindergarten ba opis ya Sarito. Bab perkara bukai, Krista Kindergarten bisik nyuak ke pemberi 250 bakul buah ngagai Hospital Besar Sarawak enggau Kampung Haji Baki. Berita di Kuching. Opis Bomba Ngau Penyah Penusah Malaysia JPBM Sarawak diatu udah nyikap diri betapi ngau penusah ampuh bah ti benua nuntung beberapa bengkah endur di Sarawak. Direktur JBPM Sarawak Khirudin Drahman Madah, sidak tibelah bekerjasama ngau Komiti Penyah Penusah Negeri JPBN Sarawak ngau Konsil Pengelikun Menua MKN mega udah bersedia mindah ke orang ti dituntung penusah ampuh bah ngena cara baru. Banyak perkara diambil kira sebab dalam norma baru ini pusat-pusat perpindahan sementara ini akan kita mengalami kekangan dan kita telah kena pasti beberapa isu yang perlu ditandangi lah. Dan bila kita lihat dari segi kesiapsiagaan, pertama kali agensi-agensi penguasa atau agensi penyelamat serta jawatan kuasa SDMC dan juga kesiapsiagaan pertama kali JKM lah dalam mengoperasikan pusat ataupun forward regional forward base di mana dalam keadaan tersebut mereka telah menyatakan ada tempat-tempat penyimpanan makanan untuk mangsa-mangsa banjir. Ia mantai ke Jakoto maya awam media ba Indo Upis JPBM Sarawak Sarito. Khirudin Megak Madah, Palan Ngenduh Sementara PPS belak ngembuan Procedure Operation Standard SOP ti mesti dititihkan. Kita telah mengambil kira beberapa faktor-faktor lah dan dalam PPS, Pusat Pemindahan Sementara ni telah disediakan SOP yang ada dan SDMC Sarawak telah mengeluarkan ni lah. So, dalam perkara ini saya yakin bahawa dengan adanya kerjasama yang begitu baik daripada agensi-agensi ini lah, rungutan ataupun aduan yang terima sebelum inilah dapat kita nangi lah. Walaupun kita tidak nafikan untuk memenuhi cita rasa semua komuniti ini agak sukar, tetapi apa yang telah kita lihat dan analisa kita sepanjang tahun 2020 ini, kes-kes banjir yang berlaku di tempat di kawasan Belaga dan Kapit telah menunjukkan satu keputusan ataupun. Keadaan yang cukup baik lah. Ba aum ke sebaka, Khirudin Drahman mega madah, 1194 raban bomba di Sarawak diatu udah nyikap diri betapi enggau penusah ampuh bah. Ku iya, kelimpah raban bomba empu, sida bela disau bomba bantuan, bomba volunteer enggau bomba komuniti ba endur ke dituntung penusah ampuh bah. Jabatan Bomba telah memastikan bahawa 1194 anggota kita berada di dalam keadaan siap siaga lah. Dan kemungkinan sekiranya keadaan ini menghendaki kita untuk kita apa ni membatalkan cuti tahunan, kita akan melaksanakan lah. Buat masa sekarang kita masih lagi benarkan dalam 15 ke 20%. Dan pada masa yang sama juga kita dalam keadaan anggota bertugas shift 12 jam. Setakat ini kita tidak ada masalah lah untuk kita susun atur dan gerak atur pegawai kita. Bab berita COVID-19, Sarawak saritu ngerikod siti agi kes baru COVID-19 ti diripotka nyadi di Kuching. Nitihka penerang Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak, kes tu nambahka penyampau kes positif COVID-19 diatu manggai ngagai 1042 iti. Saritu mega pelilih Lundu diatu nyadi zon gadung udah kena ada ngerikod kes bab pelilihnya. Pelilih Kuching mengkang zon merah, Miri enggau Lawas zon kuning, lalu 37 iti pelilih ke bukai zon gadung. Naka tu dulu edisi malam begulai ngau aku, Matthew Malumpil, enggau bala kru Buletin. Berita ti pemadu baru negeri Sarawak tau dipeda nengah Facebook, Instagram, Twitter, Telegram UKAS ngau UKAS Channel ba YouTube.